Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Starbay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Pagbalita, patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021 for Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol!
Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati, region-wide mga palangga kita sa nabilin sa kauras. 10 minutos karon nga adlaw Miyerkules, petsa 17. Miyerkules na mga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinahandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa. Aton sini nga news team, aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini kapolisan Central Southern kag Northern Negros dala ang Bacolod City Police Office. Course, ang ato siri mata kag dulungan oras sa kagabiyon ang ato siri nga patrol to cruiser patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod ato naman liwat nga bantayan kag ato naman liwat nga himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabiyon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules edisyon buylog nato ng puwersa aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto waswas konomay Aria lang kon mais importante waila Malaysia aksyon papang Nixon tahom nagbulos anay temporaryo sa birthday boy aksyon Nino Bugina. Ang ato man nga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, international. Buylog man nato ng puwersa sa News Center karong gabi, puwersa ni Aksyon ang Defensor. Opdan makita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa Kirandan, Inyo Sinilagad. Ang news ring angkor man Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Of din niyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 8 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Pinakalitis nga lakas ang panahon ang LPA natunaw na nagbalik na sa normal ang aton sining lakat sang panahon way nasang weather disturbance nga ginatawag pero ang easterly wave sa mo hindi ang nagahatag sa aton sang pag-ulan-ulan kung kaysa sa pila ka bahin sang pungsod Pilipinas ilabi na sa Western Visayas particularmente diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Siling sa pag-asa apisar nga ti by April siguro hindi na mapunggan diri nakita makadto sa mainit na nga panahon ang ginatawag nina nga El Nino. Ang mainit nga panahon ato na ma-eksperyensyahan sa masunod nga mga bulan. Pero apisar sinati siling sa pag-asa hindi gid balikawan kung kaysa ti may mga pagulan-ulan hindi ta mapaktan may mga pulo pa man pala ko isa nga pulo panaguob kag pagpangilap. Ang pinaka-latest man nga update naton sa COVID-19 nga ginatutukan sa Action Radio Bacolod sa wala makaibalo ang pinaka-latest nga record sa Department of Health sa bilog sang pungsod sang Pilipinas. May ara nakita total cases nga nagrabot sa 635,698. Ang aton nga new cases sa bilog nga Pilipinas iling na nga adlaw Marso 17, Miyerkules, nagsaka pagid 4,387. Ang aton nga mga active cases sa bilog nga Pilipinas nakarecord ang DOH naglabot sa 61,733. Ang nakarecover o kung na nagalayo sa datos ng Department of Health naglabot na sa 561,000
99. Samtang ang patay nga biktima sa COVID-19 sa bilog nga Pilipinas naglabot na sa 12,866. Ang may mga pinakadamo kaso kag may mga bag-o nga kaso subungo. Kung COVID-19 ang pagambalan sa top 5, nagapangunang Quezon City, 480 ang record nila. Sa Manila, 380. Sa Rizal, 329. Sa Bulacan, 253. Sa Cavite, 250. Diri sa Bacolod, halong kita ha. Kaya may pagsaka naman sang kaso sang COVID-19 naton di. Nagligad nga mga sinimana, solo single day jet lang. May mga instances gani kung kaisang wagid mong 0 case sang COVID-19. Pero ining adlaw, nakarecord ng Bacolod, 16 na. Kapon 9, subong 16 na. Tiara na, daw nag-amat-amat na saka hilanat sang Bacolod. O sa mga Bacolinyos, abi, ang mga tipon-tipon na paiway tanay. Paiway tanay, mga pagtipon-tipon, mga pulo party dabaw. Ayaw gidanay kay, ara naman do, nagapamahog naman si COVID-19 sa Bacolod. Again, suliton ko ining adlaw, 16 ang record ta, biktima sang COVID-19. Sa datos sang City Health Office sang Bacolod. Amon na gani, sulit-suliton, tayo permi di hambas program ta. Kwanta lang, sundon ta lang, diapon ang health protocol. Pangugas ng habon, pangugas ng tubig, gamit ng habon, social distancing, sok-sok face mask, sok-sok face shield. Mientras tanto nga, waay pata mabukunahan, again, amon na nga ito, idipensa sa aton kaugalingon. O sa mga senior citizens na nagapamati, basi Dason bulan, Abril, basi kamo naman ang injeksyonan na. Kasi siling sa aton nga Department of Health ang masunod nga target next month by April ang tubruka naman ka vaccine amo naman ang aton nga mga senior citizens. Kaya mo ni sila ang vulnerable sa COVID-19 ang aton nga mga senior citizens. The next month, hopefully, matigayo ni sila naman ang bakunahan. Amo na sa mga senior citizens ta nga nagapamati karon nga gabi. Next month inyo tuka, hindi na kamo magduwa-duwa pa. Ha? Mga bulo-balita na kung isa ka daw palupad kag daw drawing kuris-kuris. Hindi ko mo magpati na ha. Ang patihan nyo sa inyo kagulingon na once nga mabakunahan na kamo, may idepensa na kamo sa inyo kagulingon. Sa inyo kagulingon, at the same time, sa inyo nga pamilya. Kaya sa Luzon to, sa Manila, mga Manila mayors to, nagasala-sala Espiritu Santo nila. Ito hindi kaya mapunggan nga nagatimbuok ang kaso sang COVID-19. Way labot sa mga bag-o subong mga virus nga nagatululuhaw, mga virant, di ba? Mga UK, Brazil, hindi pinsindihan, no? Sabi ko, din natasta sa COVID-19, tapusan may mga sulosimilya pa ang COVID-19 nga daw pulo porma man, nga daw naghatag man sang kahadlok sa aton pumuluyo. That's why sa aton pumuluyo, ang permi ko ginhambal sulit-sulit, pabakuna gid kita, hindi na kita magduwa-duha pa kay ina depensa sa aton kaugalingon. Din ang mas pakamayuhon nyo ang mahapos nga pagsulod sang COVID-19 sa lawas nyo nga wala ibato o kung may ibato ang lawas nyo pagi sa pagpaturok sang baksin kontra COVID-19. O din kamos na, din ang pilion nyo. Ang bakuna, gindisenyo, kaginhimo, parang ang tao mabuhi, hindi kayo mapatay. Munang klaro da nga, nga istorya. Ining gina-inject sa inyo, hindi parang mapatay ka mo.
kundi maglawig pang kabuhi nyo para nga may depensa ang lawas nyo sa COVID-19. Okay? Sige. Antes nato ni check ato sa Patrol 2, redaction din na boss observation report sa patrol naton sa Miyerkules naton sininga pagpangalagad. May munuhon lang ko ha. Ginakol talang ang atensyon ni Barangay Kapitan Sios Matthew Awakay. Ang Barangay Kapitan na sa Barangay Poblasyon San Enrique. Kap, may gabida sa imo. Kag si imo dira nga mga barangay kagawad. May mga residente diri nga nagpaabot sa aton sa reklamo. And hopefully ini nga reklamo masolusyonan kag masolbar within barangay level ni Kapitan Sios Mateo Awakay. Kap, abi ariglahani pangitain na bisang solusyon Kapitan Awakay sang Barangay Poblasyon San Enrique. May anom da kabalay lapit na sa may 4 square blang nga simbahan nga ang ila reklamo dogin pasira ang alagyan nila dira nga original sang nagaklaim nga tag-iya sang duta. Pero daw wala man sa gani gid ipakita nga titulo. Nga ang titulo nakapangalan siya sili nga ngalan nga nagapabatuod nga siya nagidman ang nagapanagiya sang duta. Kap, abi buligi ni be. Mati ko gani kuno boss do may ara dira hearing nga matabos barangay mo. Abi ariglahan ni anibi ang tag-iya sang ang nagaklaim nga tag-iya sang duta kay way man siya sang ipakita gid nga dokumento kun land title nga nagapamatuod nga siya gid man ang tag-iya may nagasiling nga sila mismo gaklaim nga sila tag-iya mo na. Pero way sila sang titulo gid bla abi ka pakitain ni titulo ang nagaklaim da bala nga nagapanagiya sang duta. Amo man kasimple kap mo. Kung makit anta ang titulo nga nakapangalan sa iya nga nagaklaim sa tag-iya kaduta, why na kita dira kap question because ina makonsidered ta nga private property. Pero mintras tanto nga ang nagaklaim sang duta nga siya ang tag-iya kag wala siya ipakita nga titulo nga siyang nagapanagiya, but siningon hindi pa na niya maklaim nga duta. Although kung sila duta, kung yan na sa parintiya, sa mga lula, luluya, o kung sa amay iloyda, ay importante di kap, abang itaon mo gid, take note Kapitan Kapitan Sios Matthew Awakay, kap take note pagitaon mo gid ang original nga land title nga nakapangalan sa tao na nga nagaklaim nga siya tag-iya sang duta. Actually, kung siya giba nagapanagiya sila kang may land title, tati wala na question. I-consider na nga private property. Pero ako gapati nga ang tag-iya sila sang duta, kung siya giba na nagaklaim sina nga siya giba ang tag-iya, although nga wala pa makita nga may titulo nga nakapangalan sa iya, hindi biniguro pusong bato Hindi biniguro bato ang korason niya sini. Sigurado ko mabatsagan naman ang mga hibubunot na sang tupad balay. Kaya actually ang ginapangayo manandara sa siling anom ka balay ang ginatawag nga right of way. Gamay na blang alagyan nga makagid ang tao in kaso por kaso nga may mga emerensya kap. Kaya bati ko mga tao dira nga naga-istar sa sinang nagaklaim nga tag-iya sang duta. Daw dire pas la kuno galibot sa punong sa isa dira ka pamilya nga sado nakalayo. Pero kung dira sila mag-agi sa sina nga property, kay according sa mga tag-iya or according sa mga naga-istar dira, amo na da ang original nga lagyan hali sa una. Amo na da ang original nga lagyan kap sang una. Ang gina-claim sa mga residente dang apektado mga balayda. Sikap ang ginayo nila diriya right of way. Alagyan lang sa tao. Kaya karoon ko may mga emergency na karoon halimbawa, may nagbata, dati, ala pa ito karoon maglibot o sa puno, ito kuno kay puritin ito kalayo. Basi ang manogbata, mabata ahat kay madagdag na kagma, tipalo na sa isa ka punong da, amo na black up. Aton ini nga mga barangay official, obligasyon nga maghatag solusyon sa level sang barangay. Muna gani nga may mga sumo na dako kisa na paabot sa barangay, mag-autobangay, kaya sa barangay level, basi pa malang maariglo.
nga hindi na magkaso ka magdangat pala sa kasuhay, dala pala sa daan sa barangay level, masolusyonan ta na. Nga hindi na maglabot pa sa korte ka magpinasakaay kaso. So mo manakap awakay kasimple ang trabaho mo. Ako niya friendly advice ni ka pa sa imo ha. Pero pamati si Kapitan Seyos Matthew Awakay, kap ako niya friendly advice na niya. Kaya iti sa tulo, ti barangay official man ta sa barangay Panokoy, kagawad man tada. Ako niya kap friendly advice na ni. Ang tao na nga nag-claim ka siya tagiya sanduta, lantawa kap kung may titulo siya nga ginawyatan. Ako kapati ko nga ma-aksyonan ini kag masolusyonan ini ni Kapitan nga problema dira sa mga puluyan nga apektado sa sinang property kag gina-claim sa tag-iya nga siya ang owner sang sina nga duta o kon property. Amo na kap kasimple ha. Try taman buwas ka malabot si Kapitan Awakay. In fairness man siya, makutot naman si Kap masarangan mo ni. Mabuligan mo ni mga residente mo da nga nagapangayo bulig bisan right of way lang kung iya gi man nadaduta ang gina-claim niya. Maidiyahan ta na, mabuligan ta na Kap. Patawag tayo tagiya kung siya gi man natagiya. Di nang titulo mo sa nimo nga lang di nang pamatuon mo di. Ano ka simple. Kung iya man duta, ka nagka-claim siya nga iya man, may titulo siya, wala question. Kung ato ni mo ang Kapitan Awakay, ayo unta naman siya iti, pwede kita naman kapangayo lang sang gamay nga pabor si Muda. Tagaan talang nabi right of way in taho da, kung yung kaso por kaso nga may emerensya. At least, ang tao may agyan, di ba? Muna kasimple ka pa. Hindi tayo ni pagpadakuon ng istorya. Kaya ako, gapati, sa level ni Kapitan Seyos Matthew Awakay, ang kapitan sa poblasyon San Enrique, sa iya palang level ako kapati ko nga ma-aksyonan niya ina kag masolusyonan niya ina nga problema sa mga residente. Isa may gasiling pa nga si kapitan kay Kwan na muna kay siya ng kwanta mong muni muna do lapit na sa mga pamilya. Ako hindi ko na yan magpati nga mga kutso-kutso Takos nga dumdumon ta, nga kita nga ginpili nga barangay official, suluguon tayo isang tao, hindi lang kay suluguon sa isa ka individual nga tao. Suluguon kita isang tao, di modo serbisyuhan tang tao, hindi ang individual. Fair ba lang nga serbisyo? Amo na nga ton gusto pangitaon Kapitan Seyos Matthew Awakay, Kapitan sang Barangay Poblasyon, Banwasang, San Enrique. Kap, basi makatawa ko na buwas sa imo. I-check lang Kap ang iyang titulo. Nga siya ang nag-claim, iyaduta na, i-check kung may titulo siya. May titulo siya, wala na question. Private property na pag gusto na sa kung ipagyan, tao da. Iti, inasakop sa private property. Pero ako kapati man, kung siya man ang nagapanagiya siya ng duta, siguro matagaan niya man gamay nga pabor dira ang mga residente. Nabatsaga niya man naguro kung ano ang mga hibubunot na sa mga tao da. Kung iya man property ang nasakupan sa sina mga puluyan nga apektado da. Hindi na kinasuhay na sila ganang ekonomo. Yan naginakusaranan sila sa barangay ni. Kamo siling ko gani, Kap Awakay, ang gamay nga problema, hindi tayo napapadakuon pa. Again, suliton ko, kapati ko sa imo kapasidad, bilang amay sa barangay poblasyon, Banwasa San Enrique, matagaan mo na aksyon, kag matagaan mo ina solusyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Okay na Kap, si Seyos Matthew Awakay, Kapitan sang Poblasyon San Enrique. Kung hindi makahatag aksyon si Kapitan kaya naman sa mga residente sa Poblasyon na San Enrique. Especialmente sa mga apektado da. Kung hindi makahatag solusyon si Kapitan, palapitan ta naman si Mayor Gilson Tobillara bilang amay sang Banwa nung ang mabulig sila da sa mga residente. Step by step na lang niya. Kung hindi makatag aksyon si Kapitan na ako hindi ko ang pati.
Hindi maksyonan ni Kapitan na awakay na nga problema. Kaya kung hindi makahatag solusyon si Kapitan da, kadto naman ta kay Mayor Gelson Tobilyara sa San Enrique. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Matawa ko na si mo, Boss Kapitan Awakay. Para nga makuha naman ang official statement ikap kung ano ang mabuli gida sa iyang mga residente ng apektado. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last yes na. Kada sila sa oras. Tama dugay curfew na. Check ang ato sa nga patrol Toby. Ang ato sa nga crosswind patrol. Before sa report sa ato sa nga correspondent. Aksyon na Roger Gutip, standby ha. Percival kag Aksyon Stephen, standby ka mo. Kaya check na rin si Aksyon Eden no. Kamustahon ta naman ang paglibot-libot ya ining gabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Ang ining report ni Aksyon na Eddie Dabos sa ginadulong sa Kalawan sang D3 Bayo. Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon Eden, mayong gabi. Please coming! Do gabi na gugtas ka pa? Ay, hindi ako mugtas nga. Walang to yan ng pitik-pitik ito kag pagpa-inchindi gamay. Hara, kamu ginaya mo lang naman yan. Kasi magagawa na rin. Gamay ni nga problema, ugtasan mo gina ako sa tong kay Kapitan Awakay, masolusyonan niya na. Oo, labi na gitsubong nga ano mo siya daan, kapin pa kay... greet. Oo, kakapin pa, ti dali-dali na eleksyon. No, ikaw, yun mo yan nga daw. Dula, kagidyo mo nakaabi, no? Kakiyot man. Hipos na bala. Ay, layo pa to yung Oktubre, bala. Oo, hipos na bala. Ari ba tao ni nga, kwanta na, bulo pa batsyag-batsyag gamay. No, ni si Councilor magbasa. Di, basta Bacolod? Ate. Bacolod, Japon? Bacolod, Japon, Aksyoneri. Kaya pero tanawa, bala, bisan gila sa sulit, kada adlaw. Adlaw nga tanan, sa pagsuksok sang face mask, face shield, social distancing. Tanawa, bala, subong kagin na shock naman ang syudad sa Bacolod, Aksyoneri. Kaya tinag-double digit naman ang na-record nga COVID-19 cases subong sa aton. Kaya inambal ni City Councilor, Bacolod City Administrator M. Ang February 3 pa, Action Eric ang pinakaulihi, bala, nga double digit ang na-record sa syudad sa Bacolod kung COVID-19 cases ang paghahambalan. Pero subong niya tanawa bala kay nagbalik naman. Nako na lang. Bo kabay pa nga hindi na buwas magsaka. Ati magbilang ang hel ka kung tani. Oo, kabay pa buwas nga magrido. Sabi naging-buwas 16, sabi buwas may mo na lang siya 4, no? Abi ko rin mo na sa 15. Matamat lang. Matamat lang. Kasi nagligatok siya Eric do kahayahay na tani mo sa syudad sa Bacolod bala. Galing kay tikita mo man do nagakampante na ang mga tao subong Action Eric kay hambal nila may COVID-19 vaccine naman ang matamat na ni bisan mga healthcare workers ang ginauna, mga frontliners. Ati San Ohanay kapayahan mo yung gurong bakunahan kung isa ka malang ka plain nga resident diri sa syudad sa Bacolod. Normal ka lang diri sa syudad sa Bacolod Action Eric ti ara ka pa sa ikapila ka paguro dira nga linya. Kag way labot sila ti way patabakunahan pasulod ti sa minsar ta nga isundon ta lang health protocol Action Eden. Correct kita siya. Correct mo kung tanawon do kumbaga sirang plaka lang talang media adlaw nagasulit lang. Alin aga hasta magtakop ang gabi tutulog sa pagtulog do ako gani kadamguhan ko na lang ang face mask kag face shield. Pagkaaga pabugtaw mo amo mangyapo no? Oo, galing kay ti ang mga faction Eric isa wala gid pa ang budlay dan kis akon okay pa na ang gakalipat, pero ang gapalipat-lipat do amo ginang budlay na. Ay records ang BCPO from January to February way labot ang Marso Ang mga violators sa health protocol 3,678 mo. Hamakin? Way pa na dala na ng curfew amak mo na nga mga violators pasaway no? Hamak mo sang Marso Action Eric sulit duli Ti Marso ni masaka pag naguro ang data nila nga 3,678 kiti way pa matapos ang Marso.
kabay pa, hindi na lang. Kaya Gani. dapat ang aton siniwa ka-aksyon, hindi na bala maghulat nga maglala pang sitwasyon. Correct. Antes bala magbina-bina, bala sang ang aton sininga palibot. Kay may mga nagatinuhaw-tuhaw na sa mga aksyon din nga mga bag-o naman nga kuno nga similya ka bayrant no, mga balo bayrant tibla, no? Yes, kaya tiyan mo na action, Eric, ang gamutate ang virus mo, hindi mo na Gani. sila yung mambalan nga, pundo ka lang dana, hindi ka na Magbata. iho-iho. Oo. Hindi ka na magbata, hindi ka na maghimo sang ibang paginada nga daw another nga bulo virus. Hindi mo gani masugata kag matapungol. O gani. Istoryahon mo pa Kay kung kagutikan dito kalangala. masugata mo na siya ka makita mo na siya ti makalikaw ka tani pero hindi mo kita daan. True, correct in action, Eric. May tani wala kung example bing tao nga nagpositive pag wa yung kita yung virus tapungulo. Pangulo mo tabla pero bulo palapit ka sa karon sumbagon ta karon nga may virus ka palayo ka no gay ka da. Hindi pwede kung may ara bala action, Eric, sa mga example may mga spray ka dira, mga kung ano ka dira nga panami nga pwede lang. Alam mo ng tao nga nangatsi na sibo sumbagon mo. Ano ba ngatsi ka karon nga may COVID ka libo ngatsi ka ti lain pa no? Oh, pero tiyan nung kanadlukan sa mga action, Eric, magkadto ka pala sa lugar. Oo. Kasi hindi mo manigar, may mga party, ti mahuya ka ba lang hindi ka magkadto kisa. Oo. Hindi mo manasunado mo kung di na sila tanan na hinalin na alangan nga isa-isahon mo tong diin ka nagligad ng mga inadlaw, din ka nagkadto, may nasugata ka man o kung naka-in-contact ka man sa COVID-19 positive, di ba may ara bala times nga nadunlan na siya sa iya saging kaon, tanan nga bisita nagbalikid siya kasi do may COVID to siya ha. Amo na black siya, Eric, subong paminsaron sang tao jutay gamay maubo-ubo ka lang dira masipon ka do kahadlokan ka sang tanan. Pero at the same time nahadlok sila pero wala man sila nagahalong. Kahit resulta na ni action, Eric, subong taas na numero subong na sang COVID-19 cases nga na-record sa syudad. Amo na ni resulta sang pabungol-bungol kag palipat-lipat sang aton sining nga ka-action. Bisan ano pa na kiss ablak generic, bisan ano mo pa ya kahalong. Kung ang upod mo wala nagahalong, tiyan mo lang yapon ang dangtan, wala lang mangyapon sang manami o kung maayo nga resulta dira action, Eric. That's why nga mo na balang hambal nila dapat ululugyon kita tanan, ululupod kita sa sining action, Eric, no, pagpakig-away kontra COVID-19, kaya hindi mo lang ni mahimo sa isa ka tao, hindi mo lang ni mahimo sa aton sining local officials, hindi lang ni mahimo sa aton otoridad nga nagaisahanon lang sila. Dapat tanan-tanan may role, action, Eric, no, sa komunidad. Kag bisan ano pa nakagamay, basta may amot ka, okay na na. Basta hindi ka lang magpasaway, okay na na. Kay magpanaway ka dira sa mga nagapasaway, okay na na. Basta hindi ka lang niya mag-amot dira iya sa mga nagapasaway kay ti nagadamo impluwensyahan mo pa ng mga nagsunod iya sa health and safety protocols, di ka budlay na action, Eric, no. Kay ti diris palibot sa syudad sa Bacolod subong nga mga inoras, although nga jutay na mga tawo bangon nga dugay-dugay curfew naman action, Eric, no. Ti amo na bala ang dapat kung curfew gid wala na ayo pa kaya ti hasta na ganilas 11 gwa ka naman pagka alas 4 kung gusto mo dira aga ka pa maglibot-libot kag magpang-check up kung ano dong imong agenda diri sa palibot sa syudad sang Bacolod. Pero ti subong action, Eric, sa downtown area damo pa sa mga nagahingagaw man nga nagabantay sa di pasahero nga salakyan agud makapauli. Iti syempre understand sila ning mga empleyado ang halin action, Eric, sa mga kalan-an, sa mga pila ka mga commercial establishments nga tugtog alas 10 ang ila sini nga store hours action, Eric. Di syempre kinahanglan man mga buhi sang tawo iti bisan ano kabudlay sa sitwasyon kis may mga kilala ko action, Eric, nagalakap na lang, no, wala other mode of transportation, tika delikado man kis kay ti ing isa pagidaan action, Eric, subong sa palaligban sang mga tawo kag particularly ang residente diri sa syudad sa Bacolod ang mga nagakatabo bala nga mga shooting incident. Wala na pili dan action, Eric, bisan aga pa dira o kun gabi na may mga nagakatabo nga insidentes dalanon ti dapat extra halong gid ang aton sining mga ka-aksyon. Pero tinag-explain naman to aton sining kapulisan nga doon so far action, Eric, kay na
na istorya manaton mo si Ma'am Injape bala naghambal siya nga since January to March daw 13 Action Eric mo ka shooting incidents ang nagluntad na diri sa syudad sa Bacolod kag ti may daw halos 11 dira siguro sa 13 Action Eric ng mga biktima nagkalamatay gid ini. That's why nga ti gina-question man bala kisa asang mga residente ang himo nga trabaho sang aton sini kapulisan sang aton sini nga LGU Action Eric kung ano mga coordination or mga tikang nga ginabuhat nila para man mapabilin ang peace and order kag safety sang mga Bacolod non diri sa aton. Although nga hindi naman malipod action na ang pulis ka paninguha man on the other hand nga masolusyonan ang kaso ding pinatsanay sa Bacolod kaya kung isa may mga limitation man ang sources ang pulis tamong specialmente kung isa may mga times kung isa ang pamilya de medyo uncooperative daw hindi manggatag kooperasyon sa pulis tabla kung kaisa ti mismo kaning ahaw na gid lang ang pangabay sa pulis kay patop sa bangkay kung isa ti ang pamilya kung isa daw ga pawala man ang aksyon din. Amo na dang isa kabudlayan man Action Eric no ti understand ti galing kay ti syempre you cannot please everyone man sa ginatrabaho mo ti kabudlay man nga ang mga nagreklamo isa-isahon mo gid explain so kakapoy na natin depende na sa ila. That's why Action din sang nagpatigayon kami sang kahapon bala mo sang advisory council meeting with Vice Mayor Elsa Dangamon Chairman sa headquarters ng BCPO representing media kita abi amo to gin-discuss gani nga hambal ni Vice Mayor dapat kamo nga kapulisan kamo mga chief of police sa mga concerned area yung sa ding kakatabo ang mga pinatsanay kamo dapat magpaathag sa media no dapat mangin accessible kamo sa media amo to gani ang isa sa mga suggestion to kaya ni Colonel Yada kapon sa meeting na Action Eden nga every time nga may mga kaso halimbawa shooting incident dapat pagkaaga sina ang mismo station commander mapatawag press conference kag i-update ang pumuluyo kung ano na ang dalagan sa investigasyon nila kagamo na nga dapat ang mga station commander accessible every time matawagan sa media kay ang station commander amo yang una may first hand information nga dapat mag-explicar sa pumuluyo mo kay kusa amo tugin mono gani kinat ni Vice Mayor kahapon sa amon nga advisory council meeting nga sininya kung sa tawag ko sa action radyo ko sa ni action art ko sa tagaan reaction ko sa tido hindi ko direkta makasabat sa mga pamangkot action art ko sa nga parte sa kaso sang amo nga napatay kati ako mismo way ko bala ma-brief daw man action ed nga katabo ay nautot amo nga katabo ina ya realidad na no that's why nga may mga atong kapulisan kahapon sa advisory council meeting namon with the Colonel Placido and the rest ng staff sang city director amo tong gin istorya namon kahapon Action din correct Action Eric do na correct abi do na batian ko English to bien pero amo na bala Action Eric amo na bala hambali lang buligay lang para correct masolbar gina Action Eric ko ara man lang ilipod pag ginaman or itago pag gina. Kaya mismo si Vice Mayor to kapon din nagambal niya kamo nga mga pulis, kamo nga mga pulis, ka chief of police kamo permi ginabanatan sa social media sa mga netizen da kay kamo why kamo kuno sa mga ginahimo nga action da kunano da ni Vice Mayor kapon. Dapat ka mga chief of police i-explicar na sa publiko kay kamo ya may hibalo action na din. Correct. Mas kadyo lang na sila kay kadukabudlay man kadagihon nila nga ATM going sa pamilya sa napatay. ATM nag-interview sa pamilya sa kadukabudlay. Tuod man hindi man kayo sila muna. Actually Action din naintindihan tigyan trabaho sa pulis mo. Ako dugan ako sa as police beat reporter damo man tayo pinanilagan Action din blat ako hindi ko yung magpating ang pulis may gobra kung may mga kaso sa ila. Yes, na hindi mo naguro pwedeng pawalaan. O pawalaan na nila. Insumpaan na nila mo. Yes, kagaway labot patay na yung istoryahan ta mo. Mayo ko nabali na nakanaligtor na tulan niya kaya hindi mo daw hambay lang kaya daw mo man lang to Probisan pa gani. Tabuki na Action Eric sang tao pero anyway dala na lang dadayon ang pagpangamuyo Action Eric hindi na bala madugangan ang mga kaangay nga insidente diri man sa aton kay ti kabalo naman kita daan nga ang pinakadako tagid nga kontra sa Action Eric kag pinakalawig na mo ni COVID-19 kabay pa nga
Kabay hindi pa. na pag-intrahan balasang iban ng mga aksidente kag insidente. That's why halong-halong especially actionary kay kabalo pa naman ang hambal balasang aton sini nga mga katigulangan nga basta lapit na gani Semana Santa. Yes. Magpamalandong kag magpamuyong Correct. para likaw sa disgrasya. Yes. Wala may mamadula kung patihon mo na. Osto. Okay? Okay, yada. Oh, namiyay ko pala sa Manila. Ito sa 29 na. Exit na yada. Ano yung step na nayaw? Oras ko lang alang na. Good. Basta lista lang na. Okay, yada. Matik. Good. Te, para ka rin actioneric sa aton sini nga mga balita, bantayan na lang sa aton nga pagbalik report. Action Ida na Boso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid action na dito sa mo sining observation report dala ang laygay kag pagpanugyan sa tumakuturan. Again, sulito namon action na din. Sundon tarang ang health protocol. Mientras tanto nga wala pa kita mabakunahan. May gabi dira sa kay former Kapitan Elmo Olivar sa barangay Panokoy ka pamatigli si Kap Olivaro. Kap Elmo Olivar, former kapitan sa barangay Panokoy. Kapaurok-urok sa gali, pamati sa gali. Salamat kita si Mokap nga pagkuha na pamati. Opod ka Gerardo Veronque. Ang report ni Aksyon, Eden Naboso, inyo nabatian bago langgid. Ginadulong sa inyo sa kalawansang D. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors. Bobby Munoz sa Talisay. Sir, salamat sa imo nga kwan ha. Nga ano ni, naging padala. Nalipatan ko pa si Gingy ito ang ipadala ito ni Sir Munoz nga kwan kaliw. Nga mundo nga saging kag may paman pa nga kwan to no to. At Sara, go ka na turn si Sir Bobby Munoz. Pinapangabudlayan niya. Salamat gid sir ha. God bless you sa Talisay. Ibon-ibon sir sa Germany, ara Canada. Paurok-urok Canada ha. Maman si Arlo Babarano Malinaw. Arlo Babarano Malinaw, kapaurok-urok no? Check tanang report na gikan sa ato sila correspondent. Unahon ta si Aksyon Roger Gotib, naka-standby na sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Jerry si Aksyon Roger Gotib, line number 3 sa report. Jer, good evening. Pasok, Jer. Yes! Dalang kay kadulo mabiyo. Takder yan ti para, parang sanag. Ano mo nga ubraning ano. Ano nang bakal blas ang suga blang sanag. Kaya wala ka schedule sa mga sunerik sa amon burn out eh. Ay uud hasta na karos kaga. Hasta na karos kagaho no? Oo, pero kalabiris ko di subungo nga mga malagurga sa mga bangkina kasi aircon ko kapit ako bilog sa kwarto ko, hindi magandar gid ah. Ati uting aircon mo na ti boss akal yung piyong aircon mo na kay base kundi magandar na boss. Magaling yung butay ko pito ka bilog na tag 10 horsepower kada isa pero anong mga convoy power. Ati ang gwas na power eh. Ang gwa kasi ko ni paway power. Ang gwa mo siya na panguyab. Panguyab power. Panguyab power basta magkagahon. Ay, gudla ni karon ko na sa piya kwarto ni karon ko na nga. Kung ako sa kilid ka kilid no. May tani ko nang imo balay bisan wala aircon bla kag wala ka amon sa bunga brand out may mga screen na balay mo kasi sining mo ang mga bintana o bala may screen tani kay bisan bulo buksa mo na para hindi kasulod ang kabla lamok no. No, uno dali galing ka no. Gasulod gid ang lamok diri ha. Pwerte gid ka perwisyo katama mo brown out na. Kaginot na damo pa lamok. Kaginot kay kadamo to lamok. Uy, uti suslo. Ang ulagwan tahon ta sila magani siyang may ika-15 na karon nga bulubaliswa karon sig damo karon may ara kagin karon agyanda. Laban ni buwas lagom na makalimutaw ta. Guba naman ni beauty mo buwas yung mga muning programa mo buwas.
okay lang na iya kung magpulaw ka. Na daw... May kayuhan? May kayuhan? Gadulod na ginot ka bala. Kag may kayuhan ka magpulaw ka. Pero kung namang pulaw ka nga way kurinti, tapos tamo pala mo, kung dito ka perwisyo, gid? Sige niya, sinerek sa bungol. Kasi wala may imos na kung di magkagwanta. Desiga da, para nga makapawayway ka na, makapulo panguyab ka da karon no? Damo yun ang wayogin. Arang ka ha? Arang ka da. Para nga marilip pala sang ginot na. Kagdulom. Dulom ka ko na. Ang suga mo na sumungoy. Sa kabilog ka flashlight ka. Ang cellphone sa kabataan ka sa kwanote. Ano ginabing i-rotize na karon. At alas 2 na ganit sa kagahon eh. Hasta alas 2 to no? Alas 2 na kasi emergency shutdown isang National Grid Power Corporation ako sa EGCP. Gagawin ko ba si Diam lang sa kadamo ng adlang taning pwede mo lang adlong ibutang si Kabi no? Gani man, mas mahal kung mag-adlaw lang. Oo, mag-adlaw. Kaya makagwa-gwa pa sa balay, makapalagaw-lagaw ka pa po kang hinangin. Pag itong gabi, man, ka na, magwa ka na, masalaga pa yung mga aswang kang uldaper da. Mahon pa sa lagi. Dahil nga tikon gabi, bahag na lang ta, masalaan ta na ikaw niya nga, ano niya nga tao, sino ang tao ni man? Sino ang tao na nga tabil-tabil itlogis niya? Kasi masalaga pa lang nga uko, aw. Ito may uko nga kalbo, aw. Kasi yung tao na iluming na sabak sa natutuya. Ay, buisit, oh. Ito, magkadlaw si Kapitan Madilin Diaz, oh. Ready to sleep na. Anya mo nito. Anya si Kapitan Madilin Diaz niya halong kadakso Roger, sige. Salamat kinakap, salamat kinakap. Saan po tayo magkakasot? Palangga gini Kap Madilin niya? Si Kapitan pa yung palangga yung malang tanan, pero may pinaka-palangga gina siya. Oo. Si Sir Jonathan. Gani. Amo na nga hindi malipat si Kapitan Madilin Diaz mo, no? Pero kalaman yung mga amigo ko na yan. Gusto na nakikron lang naman ako nalaganan sinang oras tao. Abot ko na ng linyada mo eh. Sige na. Sige na, kayo burnout pa si mo. Discount gamay, kami na ko. Dali, ada kayo burnout si mo daw para makarelay po na siyang kaginot kag damo lang mo ko. Sa direk, karing balita. Sa direk, kasadya kayo na ng balita. Magaling kita buang, nga mo ko na sila sa Bacolod. Ay, gali. Kay ban may ginoperate ang kapulisan diri sa drug bypass operation para kay ina kag ang subject sa isa ka Toyota Innova. Yan eh. Kuani siya inang way pa na ito makuagin wala ang inaway na ito ma-interview gin si Police Lieutenant Lester Roberos ang Deputy Chief of Police for operation kay siya man nag-lead kay bilang siya ang ginatagan ni Police Major Rocky Diciar sa tawag balang katungod responsibility sa pag-lead sang Station Drug Enforcement Unit. Gani. Ang natabo kay las 12 Jess utak na medyo udto ini katagiting init. Alas 12 Jess sa sining Marso 17 2021 ipatigayon ini sa may dalan Villena diri sa sakop sa Barangay Zone 3 sa siyudad sa Cadiz sa gangin dakop nga sospitsado gikinala kay John Derek Locsin Ihison 39 ang edad may asawa kag residente ini sa Barangay Pandanon Silos sa Banwa sa Murcia Negros Occidental. So sa report street level individual malang ni siya. Pero ang Station Drug Enforcement Team just brown out pa ko. Ang Station Drug Enforcement Team nagpatigayon sininga operation kag nadakpan inisyak si Derek naglinag sa night pakaina. Na-recover mga anom kasi siya isang plastic nga ginapatihan siya mo. Kag isa ka 500 piso nga patigayon siya sa kapulisan nga mabaklan siya pagi sining mark money. Kag may isa pagid kay improvised pouch nga nakuha kag ang recovery pagid nga gin-impound karon isa ka unit sa Toyota Innova color nga black is red. Ini siya ang may plate number sa Foxtrot Alpha Eco 6429 nga karon ini siya ginakabig nga accessories of the crime. Kag pariyumante detinado siya impounded naman
ang ining salakyan aksyon Erika. Mhm. Mahingagaw lang ko kasi buwas pa ni siya i-file po man ang kaso. Dugang naton nga balita, gindakop ang isa ka top most wanted person sa may Hacienda Conchita B sa Barangay Paraiso, Ciudad San Sagay. Pero diri ni siya may kaso Ciudad San Cadiz. Top 1 ini siya, most wanted person, at least 21, tak na kaina sang aga. Sa dinang suspect ikilala kay Rene Torres E. Almunia Jr. by 36 anyos edad. Kagini sa residente naman sa Hacienda Israel sa Barangay Daga. Pero sa report nga tigindakop sa makatapos sa kapulisan by virtue of warrant of arrest. Kagin isyo sa RTC Branch 60 kag lagdaan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea ang executive judge sa among korte. Ini nakapit sa January 27, 2021 sinigil mga tuig, no bail recommended ang kaso. Kagini siya karon ang iya kaso si murder, kagini siya karon ang yara karon na detained ban sa kustudiya sa kapulisan sining siyudad. So parte mo nga ito madulong nga report na medyo matultaway maliban mga area, ginamonitor na ito nga po Action Erika ang aton diriban pa nga mga area of responsibility para nang ginapatigan nga police visibility kag random checkpoint sa Sagay City PNP pagpamuno ni Police Major Albert C. kag amuman sina sa siyudad sang Escalante ang madwa sa mga plati si Police Major Jibito Busi gintawgan taman matultawahay makuno. Okay. Sabi nga tod kini matulong nga balita, informasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim ng report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action Roger Gotib live report gikan sa Northern Negros. Brand out od Sumontilaw. Alas 2 pa karon sa kagahon to masiga ang kurente ka Nonico, no? Kahit ti kaluoy man taga Northern Negros ba. Kundi pa nga gabi pa sa nag-brand out to sunlog man blaw. Ang report ng Action Roger Gotib ginadulong sa inyo sa kalawansang GTX 500 capsule. Pamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga gala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang hinadampingan Pagdayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Halis sa report na si Roger Gote, may balas nga report si Action Stephen Presquito sa line number 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Action Stephen Presquito, may gabi, please come in. Sa Action Eric, sa karong adlaw ang aton nga COVID-19 update nga may bag-o no nga executive order nga ginapagwa si Mayor Rene Gustilo nga karon gini nga adlaw no ang executive order number 49. Ini ang supplemental guidelines to the executive order number 2118 series of 2021 sa province of Negros Occidental ang on the uniform travel protocols pursuant to IATF resolution 101 series of 2021. So, amoy ni Action Eric ang sabihin ang sa mga nagabiyahe o travel protocols ini nga sabihin may ara na nga mga provisions o kon procedure o protocol nga kon ikaw magbiyahe diri mismo sa aton probinsya sa Negros Occidental. Gani nga may ara pagid karon kagina lamang nga adlaw actionary o karon nga adlaw may ara naman no nga sa diin nagabot ang taga provincial health office naton halin dira sa siyudad sa Bacolod kag sa diin ang pag-abot sa mga vaccines nga sa diin nag-abot diri sa siyudad sa San Carlos bilang first batch pa lamang ini actionary nga ang initial nga ginpadala o gindulong sa atong provincial health office ang 370 nga Sinovac vaccine nga vial sini kag sa diin kagina sang aga mga pasado alas 10 nagabot diri ang katapos ang atong provincial health office upod sa mga escorts sa atong San Carlos na PNP provincial NOCPO kag ang atong San Carlos PNP man ang nag-escort kag upod man mismo ara man si Dr. Jess Tiapon ang deputy chair of vaccine cluster sa diri sa aton sa City Health San Carlos City Hospital nga mga personnel. So gani Action Eric nga ang 370 out of 370 ini nga mga vaccines gin-divide ini nga sa diin ang mga frontliners gid lamang ang una nga ginturukan sa sining vaccine naton o Sinovac no nga alin ini sa China. So ang 200 ka vials gin-allocate ini sa San Carlos City Hospital personnel kag ang 170 ka vials gin-allocate man ini sa San Carlos Doctors Hospital. So, mo pa lamang ini Action Eric ang first batch no ginuna gid ang aton nga mga frontliners. So ang sunod naman nga priority sa sining sunod naman nga pagdulong sa sining aton nga mga vaccines amo naman ang personnel nga assigned sa quarantine and temporary treatment facilities followed by sa mga rural healthcare units or RHU and CHO personnel. So ini nga mga vaccine na masunod amo naman ini sila ang priority nga turukan sang sining Sinovac nga ginpadala sang aton nga local government I mean sang aton nga provincial health office no. So mo ila karon Action Eric nga ang amo nga mga naturukan na sa karon mismo ang mga personnel sang aton sang San Carlos City Hospital kag San Carlos Doctors Hospital. So exclusive kagina Action Eric ang among pag-injection sa ila diri mismo ginheld sa City Auditorium diri mismo sa siyudad sa San Carlos mga takna alas 10 pasado kagina sang aga. So amo lamang Action Eric nadugang naton nga executive order ini amo naman ini nga kadamo ini nga sa mga magbiyahe nga sa diin nga kung mag-travel sa San Carlos ang mga ilabi na ining mga businesses, essential services, leisure, tourism, allowed ini no kag sa diin ang among executive order may ara ining strict compliance so to safe, swift and smart passage o S-Pass permit stay safe no amo ini ang application sa sining executive order number 49 nga ginpagwa ni Mayor Rene Gustilo karon gid lamang nga adlaw. So
may ari ni sa mga inbound travelers, may ara man sa outbound travelers. So kadamo ini action na no, hindi naton maisa-isa no tungod malawig apang amo ini karon ang bag-o naman nga mga protocols nga nga ipagasugdan nga pagpatumanon diri sa syudad sa San Carlos. Nag-report na diri sa syudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Daghang salamat kay Aksyon Stephen Fresquito live report gikan sa may San Carlos City. Magabi dira sa kay retired Police Lieutenant Homer Bargasa and the family, my good friend, kay Police retired Major Benedicto Villarias. Muna siya unang mabakas manakop sa drugs sa isa pang hepe Station 2, no? Retired Police Major Benedicto Villarias and family, kay retired Police Lieutenant Homer Bargas and family. Kapamatik sa sato, no? Sa kay MCP posisyon, no? Kay Engineer Marlon posisyon, in short MCP. Bago ka pabati sa saton gli, ang utod dyan sa may alangilan bla si Toto Richard posisyon ay ga-monitor magli saton. Of the night kami gabi shot ni Kwan eh. Gabi agapon ko di off duty ta. Nag-shot kami ni Toto Marlon na posisyon. Si Engineer Marlon posisyon bla. Ayan nga call sign si MCP. Po dyan si Action Felix. Gabaw miguhay mo sila Action Felix. Kampanya rin sa una. Nakita na sila uli sa pag-birthday ni Action Fred sa Langga. Kaya tumanto sa pag-birthday mo. Sila niya kapamatik ko si Action Eric. Pating utod ko si Richard Posisyon sa Langilan. Ay gapa urok-urok kid. Ay salamat kita. Thank you very much. Sa kay kumpare ko Stephen Oy. Musta ka da pre? Mustang negosyo do... Porte ka na gid. Ay kuha na kay migo ko Stephen Oy, kay kumare ko Angel Oy. Kay hado ko Chia, Toto Samuel Oy, kay Mr. and Mrs. Lori Oy and family ka pa urok gid. Musta ta si Maninay Senchamop sa Kwanda, sa Takuling, sa Rosario Heights, si Maymay Kagkaloy Bibidor arapada. Si Manang Nilida Lopez kag si Manong Emil Lopez ka pa urok-urok pa wa. Sa Iluwanta si Kwan, si Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Percival Villamor, line number 3 sa report. First, good evening. Mayong gabi Action Eric kaga sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Kabahin ini Action Eric sa nga shooting accident ka ina sa aga no sa may Sinda Salamangka, Barangay San Miguel, La Carlota City. Action na Eric no. Kaga diri ang shooting incident natabo alas 8:30 Marso 17, 2021. Kaga diri ang biktima ginkilala sa kaya Eduardo sa Pitanan Justo, 58 anyos, kag isa ka trabahante man sang asyenda, kag pumuluyo man sang asyenda sa Salamangka, Barangay San Miguel. Kag ang suspect diri ginkilala sa kay alias Kilieno Laurencio, kag 35 anyos, kag may asawa, kag isa ka tricycle driver, kag pumuluyo man sa nambit nga lugar. Kag sa investigation sa atong kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe, ini ang suspetsado tapas niya ang agang biktima gali aksyon na Eric no, tapas niya ang kawayan sa suspect, so ginkonfrontal dito siya sa
talamnan sang tubo kag jutay nga linalisay, nagpuli ini ang suspect kag abi sang biktima. Wala na to ng ilang binaisay. Pagpuli niya action erect, kinuhaan ini siya sang isa ka homemade shotgun kag gintiro duwa ka bisis kag naigo ini siya sa tangkugo kag ini siya ang gindala sa Don Salvador District Hospital sa Carlota kag bawian man sang ulam nga kabuhi. Kag sa gilayon nagpalagyo ini ang suspitsado action erect kag sa gilayon nagpadayon man ang hot pursuit operation sang aton kapulisan sang La Carlota kag pag-abot sang hapon naaresto man sa gilayon ini ang suspitsado nga nagtiro sa biktima. Kilala ini suspitsado si Aquilino Laurencio E. Oliveros. Aquilino Laurencio E. Oliveros, 39 anyos, kag sa nasiling naton nga isa ka tricycle driver sang Hacienda Salamanca. Nadakan ini siya ang suspitsado nga si Aquilino Laurencio E. Oliveros dito sa Hacienda Esperanza, Barangay Nagasi, La Carlota City. Karon ini ang suspitsado ara nahunong sa custodial facilities sang La Carlota Police Station kag nagaulat sang kaso nga ipasaka sang pamilya batok ini sa iya sa pagpatay sa biktima nga si Eduardo sa pitanan di Posto Action Erect. So amo ini ang nakuha naton nga balita gikan diri sa compound sang La Carlota Police Station. Mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Peria, kag Honorable Kagawad Jofred Sapanta, kag Honorable Don Jesrel Envoltorio sang siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat kina Sir Percival Villamor, may kapidira kay Manang Emma Bilaong, kapaurok-urok kinsaw. Dara sa HARU and Council sa Barangay Dumananda, may kapida, kag condolence lang. No, sa kay Kagawad Ami Isulo. Halina sa kay Aleo Dizon ang pag-extend sang iyang condolences, no? Kativer, may kapidira sa imo. Kami sa Mrs. Elvis kag Dora Patigas, Bibi Yuki, Toto Ayan J. Traba, kag kay Rona Rihida Traba. Martin Aliling da, may gabi ha, kay Alex Puentes, kay Romy Alconza, kay Krisha Blas. Sang pahanukoy gamonitor sila. Salamat! Sa Silay City, ara si Robert Yuto Lorca Jr. Rosalina Arellano Espadero, may kabigil ra sa inyo ha. Kay Arlo Babarano Malinaw da, good evening. Ginny Osiser sang Hong Kong. Ga paurok-urok insaya. Sa kay Vanessa Mayo, may gabi. Idelin Labrador Claridad. Tamiya lang si Papaya Edmundo Claridad, Santa Bunan, Bago City. Ga monitor gid. Si Eddie Jones Kalinaw, ga monitor man sa aton. Watching from Angeles, Pampanga. Ay, kalayo. Monitor gid siya, no? Ito kayo ng First District, Iloilo. Ito kayo nagapatamyaw man. Daw na miss ko na dihaw. Milo Huyatid Amit da. Mayong gabi, ha? Kag tamya ko lang dara ang bilog nga pamilya. Ni Ami Ismulo, aling kay Bert Hira Posco Caravallo, kay Teresita Urita Kahuraw, ara siya ga monitor. Pagbalik na ton report action na din, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa
Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumalakad mga bidira kay Police Lieutenant Alan D. Guzman, Deputy Police Chief dira sa Police Station number 9. Nagsahepe dira kay Police Major Richie Gohe. Maninoy maing dira kay Maninay Chari Salvacion may gabi dira. Kuan sila paurok-urok pa sila pamati diri sa aton sini nga pangalaga do. Sa kainday Ju anda may gabi gida. Kay manang Emma Bilaong mailandira nga pagpaurok-urok, no? Sige. Balikan ta si Action na Eden Nabuso pa sa patrol to sa isa nga final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Action Eden Nabuso sa balikan report. Action Eden, please come back. Action Eric naglambot sa 1,600 pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu na kuha naman sa 2 ka street level individual sa bar-bust operation nga ginpatigayan sa Kabantkalan PNP sa sitio Kapuling, Barangay Biniquil, Syudad San Kabantkalan. Ang arestadong ginkilala sa ilan day Carl Greya Bachoco Sr., 30 anyos ang edad, kag Dave Medina, 57, tanan residente sang nasambit man nga lugar. Nakuha sa duwang anong tanan kay heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson Cebu kag iban pang nga drug paraphernalia. Please karon sa custodial facility sa Kabantkalan PNP, Sanday Bachoco kag Medina. Balik patrol ang ka-action ni Action Eden Nabuso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Night ka. Salamat kina Action Eden Nabuso may gabi dira sa gwapo kong abana kay Randy Barela,
nga naga midnight snack subong kapamati pa sa imo. Siling ni Jess Villarosa Varela, porte nga midnight snack ka. Night patrol ang ginapauurok-urok ka. Guillermo Clarito da mayong gabi na kag mayo nga pagpaurok-urok da. Kiss me goodbye, kiss me good night. Sa liwat pagi sining banon ang Action Night Patrol Program Huwebes edisyon. Magatakop ini temporaryo, balik ini buwas. Ato sining nga mapatrol unit reporters in action nga napalagad karong gabi. Sakay Action Roger Gutib, Action Percival Villamor, Stephen Presquito, of course, Action Edwin Aboso. Action Papang Nixon Taho, mga ito nga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol News Center, Action and Defensor. Sa technical partner, Studio A, broadcast engineer, Oliver Pason, back up diri kay security guard Tunog Banwa, back to back kay security guard Campaner, with IT expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, si broadcast engineer Edward Balico, back to back kay security guard Rene Cordoba. Sa ngala sa mga station manager, Action na Magbanwa, production chief, news director Action Rex Cantong, ang inyulagat ng Kurman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa Nagasiling. Adios, amigos. Hasta la vista, yagin makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong kakwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. TJX 500. Rosel, ako yan. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.